Ai, kia ora, kia ora, kia ora. Nau mai, piki mai ki tēnei o ngā wāhanga e kīia nei ko... Hea te wāhanga? Hea te hōtaka nei? Whakahua mai. Te hōtaka. Tuawhā. Wai. Wai reo. Wai reo. Auē. Wai reo. Wai reo. Ai rā, nau mai, piki mai i a... Hea tēnei rā? Rā... Rāpare. I a Rāpare i te haurua i te... Tahi. Tahi karaka tae noa ki te haurua i te rua. Ā, nau mai piki mai, ngā mihi tino nui ki ngā kaiwhakarongo, ki, kei te mōhio koutou ko wai e tautoko ana i a mātou? Kahungunu ki, Kahungunu ki Wairarapa. Nā reira he mihi atu ki a rātou, ā, Arrow FM. Nuku atu, nuku mai ki te mea. Ai. Ko Arrow FM. Ai. Uh, wai atu, Wairarapa TV. Ai. Te Wharekura o Wairarapa. Ai. Nō reira ngā mihi tino nui. Uh, tuatahi whakataki, ko wai koutou, ko wai koe? Ko Tarawhira Poutu tōku ingoa. Uh, Uh, whio mai tō pepeha, ko wai? Ko Rangitūmau te maunga, ko Rōmahanga te awa, ko Kurahaupō te waka, ko Te Oriori te marae, ko Ngāti Hāmoa te hapū, ko Kahungunu te iwi. Kia pai. Ngā mihi. Kia ora, ko Anahera tōku ingoa. Uh, 14 ōku tau. Uh, ko Rangitūmau te maunga, ko Kurahaupō te waka, ko Rangitāne te iwi, ko Te Oriori te marae, ko Ruamahanga te awa. Tērā koe. Kia pai. Ko wai kei tō taha? Ko Logan Nenia toku ingoa. Haere mai ki te mea. Ko Panekire te maunga, ko Waikaretāiki te awa, ko Te Pō Hinekura te marae. Nō Ngāi Tūhoe ahau, he ko Ngāti Raupani te hapū. Tēnā koe. Tēnā koe Logan. Kia ora, ko Anika, ko McLean toku ingoa, 14 oku tau. Um, ko Ruamahanga te awa, ko Rangitūmau te maunga, ko um, Te Oreore te marae, ko Ngāti Hāmoa te hapū, ko Rangitāne me Ngāti Kahungunu oku iwi. Uh, ai, ai. Ngā mihi. Ngā mihi nui, Anika. Ā, ka kuraina koutou ki hea? Te Wharekura o Wairarapa, Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa ki Rangitāne, pi, pi, pi. Kia ora, kia ora, kia ora Logan. Tino pai tērā whakataki. Uh, pēhea te koutou rā? Pai! Tino wera. I hanga ahau i ngā um, Bath bombs. Bath bombs. He aha ērā? Ngā mea ka pura ki te bath and ka bomb. Te, te, wā, te wā ka patiro koe ki roto i te bath. Kao, he mea... Kao, kao, ka fizz matua. Oh, fizz. Ai. Mea pai mo te... Nera, he pai mo te kiri. Pai mo te kiri. Ai. Pērā i ngā, hea, hea, re, ngā beads. Kao. Ai, Ngā beads kei roto i ngā, ngā body wash, ne? Oh, ka pai. Pēhea koe Taura, pēhea tō rā? Uh, pai. I aha? I aha? I um, ako au oh, i te ako au mo te hanga i, i ngā um, ngā rockets. Ngā rockets, ka pai. Ngā rockets? Uh, mo te aha tērā pūtaiao porihanga? Oh, um, English. Tauiwi. Kia? Tauiwi. Tauiwi. Kia pai. Kia, he mea, mahi pārekareka tērā ki a koe. Ah, ai. Uh, pēhea koe, Nico? Aha. I, i aha koe i te, i te rā nei? Um, i haere au ki te tiki i tōku rorohiko, um, i Mm, hanga... waimarie, eh? Um, bath bombs hoki au. I whiwhi rorohiko hou? Ai. Ui, kāti. Ka pai. Um, haere mai tētahi o koutou ki konei kōwhiri ai tētahi waiata, nē? Um, hea te tino kaupapa o tēnei wāhanga waireo, uh, Logan? Um, te reo Tika. Nā reira, mehemea ka rongo waiata ki runga i tēnei hōtaka, he waiata ka pai. He tino ātaahua ahau. Um, haere ki te follow i ahau ki runga i te Instagram, ko Logies Logan underscore Travis. dot underscore mains. Kai aia he hoa tāne ko Tommy Travers. Shout out ki a koe. Shout out Tommy. Na, ai, shout out ki a koe taku hoa tāne. Ui, kia ati. Uh, I tērā wiki i te um, hoatu, hoatu mātou ki a Tommy. Oh, me me atu ki a Logan. Nā, i kite koe ki runga i te te, pukamata. i te YouTube. Oh, tērā tō hiahia. Nā reira, whakahua mai he atira waiata, māku, Pire. Kōrero Māori. Oh, kōrero Māori. Nō reira, mau tonu mai, mihi ake ki a Kaungunu ki Wairarapa, ki, ki wai atu, te tiro kia runga i te mihi atu ki a rātou, ko wai tērā? Wairarapa TV. Wairarapa TV, uh, tēnei reo Arrow irirangi. FM. Ka pai, i kia maki Afro FM, engari kāore ko Afro FM, ko Arrow. Te mea kei a tika. taura te tai, Afro. oh no, anei rā. Nō reira, mau tonu mai, anei tā koutou Ka waiata, kite. e kīia nei ko, ko rero Mauri Māori. ora. Ka e huri ki teihana ki. Haramai, hau mai ki ro whare kauari, wari, wari mō ngā take o te ao mo te haki, haki, ruana te whenua whakao, horu au moko parere, ai mena whakaae tau toko, ko ahau te tāne pūro, tirunga a te mira, papapata whateturi, ka ika te uira, te umera, te reo o ngā tūpuna, kia rangona te reo ki ngā hau o whahau, kani kani neke neke whakatō hope, ko te pae toke rau whetū, kei roto i te whare, taku reo puritia kia mau, kia raro i te maru o rangi tūmau, rere ana ngā wai o rua māhanga, rite ki te moana, whatiwhati ana, te reo tuatahi tēnei whenua, rangi ki runga, hiki ki papa. Ana, ana. Puritia kia mau. Ana. Puritia kia mau. Ia ata, ia rā, ia ahi, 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 ia pō atarau, ia wiki, ia wiki, ia mārama, ia tau, ia tau. Kōrero Māori puritia kia mau, toku māpihi maurea, toku oho, toku oho, toku reo rangatira whātoro toro, whakarongo mai rā mau kaha mai, kaha mai, ki aku pūrere atu taku māngai, māngai, ki te taringa te rongo i te reo, kaua whakamākas, kōrero te reo, āmamatia kia rangona te ao, mai i konei ki pāmamā, hei ahanga heke piki ki runga, ki runga, te taumata o te maunga, aku kupu kōrero, aku whakatauki, tama tū, tama ora, kōrero Māori. Ana, ana. Kōrero kia puritia kia mau. Ana, ana. Kōrero Māori, whānau. Karawhiua o ringaringa ki te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, te karawhiua o ringaringa ki te tuanui, te tuanui, kaua e haka mā koutou kani kani, karawhiua o ringaringa ki te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, te tuanui, karawhiua o ringaringa ki te tuanui, kōrerotia ko te reo Māori. Puritia kia mau. Kōrero Māori, whānau. Ana, ana. Taku reo rangatira puritia kia mau. Nau mai hoki mai ki Waireo, Arrow FM. Um, Ngā mihi nui ki a wai. ngā mihi nui ki a um, he taua mea anō. Ka hungunu ki Wairarapa. Yeah, ka hungunu ki Wairarapa. Wai atu. Um, te Wharekura o Wairarapa. Kia ora. Kia ora. Wairarapa TV. Kia ora. Ki tōku māma. Kei runga rā. Kei runga rā. Arrow FM. Arrow FM. Ai, i runga i tērā whakaaro ngā mihi. Kei koutou wētahi mihi um, tangata kei waho rā, pirangi ana Ai. koutou ki te mihi atu. Ai. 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 Whakahua mai. Kei te mōhio mātou ko wai, nē? Ah, Tommy. Oh, Tommy. Tommy Travis. Okay, he mihi tēnei ki a koe, Tommy. Ai. Ah, kia ora. Taku He mihi tēnei- Tommy. Turi, turi. He mihi tēnei ki tōku um, māma me tōku pāpā. Kia ora. Uh, me tōku tungāne. Ai. Kia pai, kia pai. Haere. Taura. Um, he mihi ki tōku, oh, tōku māmā, tōku pāpā, me ōku tuahine. Kia pai. Nico. Um, shout out tēnei ki um, Hinerangi, tōku whanaunga, um, ki tōku whākēkē, ka tae anō ia ka whānau, oh, ka tae anō ka whānau mai tōku whanaunga hau. I Rāmutu. Oh, ka whanaunga. Karanga tahi. First cousin ni. Ai. Oh, ka pai, rawe. Hea tōna ingoa? Kore kei a te te ingoa. Kore anō. He whakaaro ingoa tāu e hiahia ana kia whakaingoatia i a ia? Kao. Hei pirangi te whakaingoatia i a ia ko... Ko wai? Ko 6-9, hea hoa ngā tangata ka whakarongo koutou ki ēnei rā? Jackson. Cardi B. Michael Jackson. Mariah Carey. He, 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 he kōtiro, he tamahine rani. Um, Oh, he tama. He, he Maria. kōtiro, he He tama. tamahine. He tama. Rani. He tama. Ai. Kia pai. Nā reira, kia whakaingoatia ko, ko XX Temptation. Temptation. Kao. Temptation. Ko, ko wai atu? Ko Bruno? He Tōna ingoa? tino um, Ai, Bruno Mars. bum, he tino bum ona waita. Ah, wai. Te X, triple X. Oh, he āhua pai. Āhua. Ko, he Ko whakarongo ai ki tētahi nei. All the only one I like is Moonlight. Ai, Mulaya. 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 You went to look at Mulaya. Oh, me mau mai koutou he raki raki. Pirangi koutou ki te waiata ki runga i te reo ringi. Nā reira, tira pia, i te waka hoki mai, whai muri i te waiata ka purei mātou. Ka tiki koutou te rakiraki ka waiata mai ki runga i te iariri, ne? Kare anō ngā tau waru ko mahi tira. Ke, ke wahora, kei a Arrow FM tētahi. Ai. Ha, kore noa nei tauhoa, kei te kōrero tonu. Ah, nā reira, kei, kei te ruku He mātou. mihi hoki tēnei Kia wai. ki Peyton rāua ko aku. I Ka love pai. you to the moon and back. Mwah. Ka pai And tira. my darling niece. Love you. Hei, tō reo. Reo Māori anake ki konei. It's mō tōku he. Nā reira, kei te taura kāti te, te pahu pahu i ngā wā katoa. Tino, tino maha o kōrero ki reira, ki tērā kokonga. Ah, kei te pai. Um, ruki mātou ki ngā whakatauki, hea ngā whakatauki Ai. o te wiki? Kaua e mate wheke me mate ururoa. Mm, hea te whakamaramatanga o tērā whakatauki. Ai hea anō? Kaua Kaua e e mate wheke, mate ururoa. whakahua mai um, te whakamaramatanga o tērā. Kaore te wheke ka whawhai i ngā kei te ngana, te tei ki te tiki aia, ki te whakamate, ki te kai i aia. Engari ko te mako e ki anei, ko te ururoa ka whawhai tonu tae noa ki te mutunga. Kia pai. So kaua e mate, kaua e be he sore loser. Ai, tika. E haere tonu koe, you own it. Nā reira, i roto i te reo Pākehā, āhua rite ki te, kia tae noa ki te whio mutunga. I roto i te reo Pākehā, ne? Don't be a fish, you be that shark. Me haere, me kaha, me whawhai ki te last whistle, ne? Te whio mutunga. I a koe e hākina ana. Kia wai tērā mea tuarua? Tērā mea. Tērā whakatauki tuarua. Ehara taku toa i te toa takitahi, he toa takitini. Bam! Boom! Who can beat that? Boom! Kia te whakamaramatanga o tērā. Ko aku painga, aku pūkenga me te katoa o tō, o tōku tuakiri i ahu mai no oku mātua tīpuna ehara nōku anake tēnei āhuatanga i ahu mai. Bam! Ko tērā te whakamarama. Puiaka, nā wai i tini tērā. Ahau! Oh, tino rawe, tino reka ki te A taringa. Anihera Rimene te tau, Tērā. kia ora. Kia ora. Kia ora. Nā reira, kia ruku mātou ki tētahi waiata. Moe o ahau ka tae anō mātou ka hoki, engari, whai muri i tērā waiata, Ko koutou e waiata ana mō mātou. Kōrero Māori, ngā wā Tira. katoa. Nāna. Nā reira, haere koe ki kora. Haere koe ki kora, ā, whakahua mai hea tā mātou waiata e whai ake nei. He atuata engari nā Maimoa. Wairua! Ko tira, Wairua! Maimoatia. Oh. Oh. Tira te ingoa tu Ia waiata tō hoki. rātou waiata hou. Oh, kaore kei ahau. Engari, anei, whakarongo tonu mai, Maimoatia, i mua i tā rātou ingoatia ko Maimoa, ko Pūkana me te whānau. Engari, Yep. anei, anei tā rātou waiata tuatahi. Kaua e huri ki teihana kē, mau tonu mai ki a Arrow FM. Waireo. Wairarapa TV. Waireo kōtiro. Waireo. E ora ai te reo kōrerohia. E ora ai te reo waiatahia. E noho tahi ai tātou i raro i ngā wawata o te reo Māori e. E haere tahi ana tātou i te ara o te reo. E tua o Maketo, e tua o Maketo ku. Ahakoa te te tika. Ka piki ngā heke. Kaua e wehi, e whakamā. Tukuna ka rere. Haere tahi ana tātou i te ara o te reo. He tua o Maketo, he tua o Maketo. E te reo e, nāu ahau i Māori ai. Māku koe e ora ai. No te Ai rā, teke rawa atu, nau mai, hoki mai ki Waireo, nōku te reo, nōu te reo. Ka ora te manuhiri, kao. He he tērā. Ka ora. Ka ora ai te iwi. Ai, engari, nōku te reo, nōu te reo, ka ora ai te reo Māori. Kao. Nō reira, nau mai piki mai ki roto i tēnei o ngā wāhanga waireo. He koha tā mātou. Hei kohaina ki a koutou. Kei te waiata mātou ngā tau iwa i te horahia mai. Ai, kei te waiata, kei te koha waiata, ngā putiputi nei a Anahera. Kia ora. Rimene te tau, a Logan Niania. Logan Travers. Te mea ataahua o ngā mea ka... Ah! Te mea ataahua o ngā mea... Rātou ko Aniko Queen McLean, Klein, Klein McQueen. No, Klein McQueen. Klein McQueen. Ah! Roasted! Klein McQueen. Te Queenie o ngā Queen. Ka pai, ka pai. Nā reira, kia kore kume roa ngā kōrero. Ko rite koutou. Ai, ko rite tātou. Waiata mai, waiata mai. Okay. Oh, tau, a mai. Kei te pai, kei te pai. Okay. And go. Orahia mai tō aio me tō ngana hei ārahi te tira o tēnei hui kei te Atua mau tōku reo mau te rangi me te whenua e tō mana hira toro mai o ringa Kaha tēnei te whakamanawa Te rau tikanga whakaropai Ki ngā tangata katoa Rawea te pakanga Ki raki Kia hoe ngātahi e ao ngā kaumahaki Mau tōku reo mau te rangi me te whenua e tō mana hira Kaha tēnei te whakamanawa Ina tōku pāwaho māku e pupuru e Ko te mea tino nui Ko te aroha e, ko te aroha e. Ka pai. Bam! Mai te pai. Bam! Ko te āhua nei, ko hoa, oi, ko āhua hoa ahau i te kāmera nei. Ka, te nuinga o te wā ka haere pēnei mai, tērā pea me haere mai koutou ki tēnei taha, ka waiata ki mua i tēnei kāmera. Kao. Come, let's go. Right. Yeah, Oh, tētahi o koutou. Haere mai koe ki konei. Boys over there. Ah, haere mai, nā, noho koe ki kora. Nā te mea ko ēnei kāmera, mai, mai ēnā o ki konei. Wait, kei runga tonu mātou i tēnei. Ai. Nō reira, kei tae rātou ki te rongo i a tātou Ai. e kōrero ana. Ai, ia ha te wata. Hoatu tērā ki a ia, ka tae koe tēnei. Oh, but that camera's never Ka tae on. koe tēnei. Kao, mauria mai ki koe. Ai, he always on te rami ki a Nico. Oh, well, well, kei te pai. Oh, then Why I'll would just you- come on. Nah, come on. What song can I sing? Is that Hūtia? Oh, Te Manaki, Te Manaki. Kia ora. Te Manaki. Tae koe te rongo i ahau? Go. Te Manaki? Ki te wa... Boo. Hea te waiata? Te Manaki. Te manaki, te Te mana. Te manaki. Okay, okay. Ka mai te u. Oh, okay. Te manaki, te tautoko, te tiaki, ngā para mō te ngākau wairua, ngā kaumahaki rawea, te aroha kuare ki rahaki. Pupuritia te makoha, tahora te pohane. Ora ia te aroha, pupuri te poreirewa. Arohatia. Mariri te iwi Ki te ao katoa Tuitui a maingo Ki tā tātou mana Ora te pohane Ora ia te aroha Pupuri te porerewa Arohatia Hari huri tau ki ahau. Oi, kari. Te wāta. Kari ki te wāta. Oh, Ko a Mike C. Ko a Mike C. Michael ko te microphone C. Yeah, ko te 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 Oh, mea. Tira. No, tira, tira. Oh, Tira, you tira, see. tira, tira. Wait, so tēnei mea tērā mea? Oh, ka, tēnei mea tira. Tēnei. Oi, kari ki runga nā te mea kari tangata ki tōra. Wai, nā nei tangata ki reira. Pupuri te aio o te ngutu o te ika. Nā reira. Hari huri tau ki ahau. Tino rawe tira. Ngā mihi, ngā mihi tino. Hari huri Ngā tau mihi ki tino nui. kauna Taura. rawa ko Aniko i te Hoki rā. atu koe ki kora. Me whakoki tapu. tira ki ki kora. Nā te mea, Hari huri he tau. tino maha ngā mea kōrero. Kia ora Nā, kaus. tino, tino nui ngā kōrero o taura nā Kia ora, reira. Kahi. Ai, me ruki tātou ki... Stan Walker. Ai. Tēnei wiki, ko tā mātou, oh, ki mai. Okay. Tō mātou aha mo te wiki. wiki. Oh, ko tō mātou kaiwāta Māori o te wiki. Stan Walker. Kia ora. Kānari Walker. Kānari Kikoi. E nā ka whānau? Ai. Okay. He uri a Stan Walker nō ngā iwi o Tūhoe me Ngāti Tūwharetoa. I whānau mai a Stan Walker i te 23 o Whiringa Ānuku i te tau Te mano iwarau iwatekau. He kaiwāta, he kai whakaatu, he kai tū pouako whakaata, o whakaata hoki a Stan Walker. Koina, ko motu. Koe era te mea tōtei. Ai, kia pā haere tonu. Okay. I te tau 2009 ma iwa, i Wikitoria a Stan Walker ki te whakataetae motuhake o, o te Australian Idol. Ara i waitohu ia ki te Is it Sony? Sony. Sony Music Australia. Sony Music Australia, ka pai. I te, yeah, i te hakihea o te tau 2009, i, whaka, i whakatūwhera ai a Stan Walker i tōna kōpae puoro tuatahi e kia nei ko In, Introducing. yeah, Stan Walker me tōna waiata tuatahi a Black Box. Man, waimaria tātou kāre a Judith i konei ka kata ia ki tērā, te ingoa o tērā waiata nei. Kāre i kore nei. Me mea kei konei ia. Aue, ana, haere tonu, haere tonu. Okay. He tangata whakapono a Stan Walker ki ngā hāhi Ihu Karaiti. I uru atu Stan ki te kiriata Mount Zion arā i whaka, oh, i whakaputa i tōna waiata a Take It Easy i tērā wā. Right, tērā te waiata, ka pai Logan. I te tau 2017 i pāngia e Stan Walker a Stan i te māuiuitanga kino o te mate pukupuku ki tōna puku. I ahu mai tētahi māuiuitanga nō tōna, oh, tōna toto whānau. Kei te ora tonu a Stan, arā kei te pai haere hoki tōna oranga tinana. Ka pai. Ka pai Stan Walker, aroha nui. Stan, we love you so Oh, much. ka pai. I, i, kei te moe o koutou mō tērā nē? Ai, ai. Tērā, um, ai tau, kōrero e pā ana ki tēnei tuatahi. Um, He tino Kia- pai Stan Walker. ai, engari i mōhio koutou i māuiui ia? Ai. Ai. Tērā, Pukupuku I mātakitaki ki runga i te pouaka whakaata. ai, tino pai tērā nē. Ai. Engari pai ki te kite, pik, ko And he piki. pai hoki te wise thank you mō tōna māma. Ai. Thank, thank you ain't good enough after all we've been through. Pia koe taura. Never run out of love and no other words to say, but I love you. So I'ma say thank you. Just that it'll never, no, never be a da na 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 da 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 da. Taura. Da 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 da. Ka pai. Ai, um, ai, tino aroha ki a Stan Walker nē, nā te mea, ko ia he, he Māori Ko koe te whanaunga. E, e angitū ana ki, ngā, ki te ao. Matua, i kite aku rāua ko Peyton i a like last weekend. Rawe. Um, kei te moe o koutou i tūtaki ia i a Beyonce ni. Ai, Ai, yeah. tūtaki They were i a hooking up. Beyonce. Nah. Ai, pai ake tōna āhua ki tā Jay-Z. Ai, Ai. way Ai, pai. tino, a, Jay-Z he tino... tino anu, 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 Tino, anu, anu te kanu. Ai, tino terapia tekau pakeke ake i a tekau tau pakeke Well, ake then he's i a like Beyonce. In his 40s? He is, he's like 45. Kao, ki ake nei 50. whakaaro, 50. Ai. Beyonce go, yeah. And she, yeah, but she's in her But she's- 30s. Korero She's like Māori, korero 38. Māori. Nā reira, Kōrero Māori, kōrero Māori. Hea te koutou, hea te koutou waiata tino pai mō... Hea tau waiata pai Oh. o Stan Walker. Mine's, Hei hea tau rā, kare e ka kōrero. Haere mai, haere mai ki te hopuoro. oh, Hea, ka play aho. hea, Ko ngā waiata katoa. Ina kei runga. ngā waiata katoa. Ka pai. Ka mōhio koe te tei Tau? waiata, nona? Oh, take it easy. Pai, pai au kia take it easy. Me, hea tērā mea bulletproof. Ooh. Ko tēnei tuku, ko tēnei tuku Rawe. waiata. Ka kore tērā. Yeah. Tērā. Ko tōku Oi. he messages. Nō reira, i runga i, i runga i te Tērā te kaupapa... waiata o te, te ingoa o te waiata. Ai, i, Messages. i runga i te kaupapa pai e kīia nei ko Stan Walker hei tautoko i a ia, hei āwhina i a i tōna orangatanga. Kei te purei au tēnei waiata. Tērā, hea te ingoa tērā waiata? Hea te, hea te waiata? Aotearoa. Ai, mau tonu mai ki a Waireo. Ka kite! Meanage. No tawhiti, no tata, no te whenua o te atua tātou. Ahakoa no hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Ko au tō maunga tū tonu, ko te moana pari mai koe, ko koe te awa i taku remu. Ko taua anō taua, no te one i kura waka. Hei tiaki i te whenua. Nei. He mana tuku iho mai anō Whenua haumako, wairua ora Whāia tō ara ki te mutunga Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. He kōrero tō te whenua, heke mai ki a tātou, he toa au mōna e oke nei e, e kore au e hinga, he uri nō te roimata, te toto o ngā tūpuna, e kore au e wehi e. Kia kaha tātou ki tāu i pai ai, whakatinana kaua e mutu noa. Whenua haumako, wairua ora, whāia tō ara ki te mutunga. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou, ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou, ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. E ihoa atua o ngā iwi mātauranga. Āta whakarongona, me aroha noa, kia hua ko te pai, kia tau tō whai, manaakitia mai, Aotearoa. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua te whenua, ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou, ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou, ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Ia, ka rawe rawa atu, tērā te waiata tino rawe i kīia nei ko Aotearoa. Kia ora, Anika. Kia ora. Hea tēnei, hea tēnei o ngā wāhanga? Whakahua mai. Hea tēnei hōtaka? Waireo! Ai, kia ora, Anika. Ai, tiki tērā. Te kuini o ngā kuini. Te, te hōtaka i kīia nei ko Waireo, taura, mihi atu ki a Wai. Arrow FM, Wairau, oh, Nei, Wairarapa kōrero ki TV. roto nei, ko tā te rongo. Kia Arrow FM. Ai, Wairarapa TV. Wairarapa TV. Wairarapa TV, Arrow Wairarapa. FM. Wharekura o Wairarapa. Arrow FM. Me Arrow FM. Ngāti Kahungunu ki Wairarapa. Bi, toku. Ngā mihi tino nui ki a koutou katoa. Ah, okay, hei shout out ki a Whai Pip. Mō tōna surgery i We tēnei, love you, i tēnei Ka pai. Rāmere heke mai nei. Whaia, ka haere mai ahau ki te visit i a koe i ngā hararei. We love you, Whai Pip. Tērā pea kare pirangi. Kia kite i a koe. Kia kite i wā koutou Kaore kanohi. ahau kei te haere ki te hui whakamana nā te mea kaore a Whai Pip e tae atu. Nā te mea Nā tōna kaore ki a koe he māuiuitanga. mana. Nā, kei te pai. Hei, me ruki mātou ki ngā pānui, nē? Ai. Ai. Yep, okay. Okay. Oh, ngā, Kore Māori oh, mai. ngā pānui o te wiki. E te whānau, tēnā koutou katoa. Kia ora. He nui ngā mihi a ngā kaiako nō Hainamana me a tātou tiaki i a raua. Ko te wawata nui ka haere tonu ngā whakawhanaungatanga i waenganui i a tātou me ngā kaiako o te tāone tuahine o Whakaoriori, ā, o, o Changchun. Ā tōna wā pea ka āhei ētahi o ā tātou tamariki ki te rere atu ki reira me te whakawhanaunga, whakawhanaunga ki ā rātou tamariki, anō nei ka rere mai ā rātou tamariki ki a mātou e whai ake nei ngā pikitia o te kaupapa tonu ka, tunu kai i whakahaeretia me, mā ngā matua me ngā tamariki o Mātua? te kura kaupapa Māori. o Kia ora, kia ora, Wairarapa. kia ora. Matua, ka I runga i mōhio tērā kaupapa, mahara koutou, kia ora, mahara koe ngā ingoa o ērā Oh, oh, ai, wahine Hainamana. ai. Ai, kei te moe, engari pērangi ai kia kōrero iha nā te mea kare ka Ko Yeah. Whaea Heather raua ko... Heather raua ko Whaea Cara. Boom! Boom, Right. kare Cara koe ki McKay. mohio. E kōrero. Tērā te mea nui. Ka pai, tērā. Ka mohio koe i te wā ka rere atu a Whaea Baba i tēnei tau, oh, a tērā tau, kei te whakaaro tō mātou tumuaki kia rere atu ētahi tamariki ki ōna taha. Oh, pērangi ai te haere. Pēhea Tērā au? pea ko ahau tētahi. Nā, Nā kore te au- mea i, kore au ka haere i ki wāhi suggest kē. ahau i tērā whakaaro. Nō reira, tērā Ka pea pai. ko ahau. Tērā pea ko au e haere mai ana ki te... Judith Caroline whakahaere Lady. Hei kaiako. Nā reira, he pānui anō. Hei te waru iwa o Hakihea, 2000 ngahuru mā waru, kei te tū ai te what was it? Extravaganza Fair ki Yeah. te paka, pāka o koe. Ki te pāka Ki o tō Uncle Queenie Paka. Victoria. Tērā tō matua kēkē nei a Paka. Oh, yeah, Uncle Paka. He rangi pārekareka, he rangi tino rawe mō tō tātou whānau. Mō te katoa o te whānau. Kāore he utu mō te rangi nei, he maha whakatūranga, he maha ngā whakatūranga. Whakaaturanga. Oh, wha Me ngā toa hokohoko kai, taputapu hoki. Wētahi puoro tino rawe ka kaimahi, ngā ngā kaimahi circus, Yeah. ngā kāinga tino iti, ngā Yeah. kēmu me ngā whakatūranga rawe. Oh. Whakaaturanga. He yeah. open mic i te whā ki te rima karaka. Oh. Yeah, that's gonna be me. Oh, Yeah, tērā koutou, yeah. tērā koutou. Yeah. Ka He haere mai. whakataetae hīkākā, hīkaka. Hīkaka. Hīkākā. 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 Hoki kei te haere. Arā, ka Kei te taea paka. ki te wini taonga. Nā reira, kaua, kaua rawe. Kaua rawe. Kaua rawe. Kaua rawa e wareware. Kaua rawa e warewaretia. Mauria mai te katoa o te whānau Right. ki te extravaganza fair, Rawe. ki te pāka o Oh. Kuini Wikitoria. Oh. Hei te waru ki te iwa o Hakitea. 2000 ngā Ana. rima waru mai Ana. te iwa karaka. Mine. I te ata tae noa ki te rima karaka. I te ahiahi pō. Ana. Yeah. Ka pai. 5 p.m. Hey, kia haere mai koutou? Kia haere koutou? Ka. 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 Oh, ahia? Oh, tino Ahia? pai. When? Ia ha Te te tiro rangi? hea? Oh, 8th of the 9th of Ngā kao te waru ki te Hakihea. iwa. Ngā rā e rua. Yeah, I know. Hakihea. 8 and the 9th. Oh. No. Hakihea. Oh, ne, ha, Te, te marama mutunga o te tau, hakihea. Ai. Hei roto mātou i te marama tua, Whiringa-ā-nuku. Oh, guess what? tua ngahuru Koutou mā mā, tahi. whānau mā, whakarongo ki tēnei. Yeah. I te, i tō mātou mutunga wiki, kei te Right. haere te kura katoa ki ngā, ki te mahi ngā activities. Ai. Kei te haere mātou ki Papaioea. Kei te haere mātou ki... What's Wellington i te reo Māori? Ah, wai? Pōneke. Pōneke. Oh, Ki te wē. haere ki te papa. Kei te haere hoki ki Mount Holdsworth. Ka pai. Me Maunga Horowai. tētahi... Maunga Horowai te ingoa Māori mō. Oh yeah, Maunga Horowai. Maunga Horowai. Ka pai. I was mean kai. Ai, e pānui pai tērā. Ai. Nā tērā pea hoatu. Oh, me te Amazing Race hoki. Love you, bye bye. Ka pai pērangi hoatu kia Nikau tērā mea hākina. Oh, carry on. Ko, ko ēnei ngā kēmu hākina hei, hei te rāhoroi. Kia mōhio ai ngā kai whakarongo ia e haere ana. Okay, i te tekau mā whetū o Noema. Oh, ko te tīporo. What? Tīporo. Ko ai tākaro ana. Here. Kura. Kura versus DPS. Kura, ke, engari he ingoa tā te kura, kura wai. Ka, ka ki noiho a kura. Oh. Ah, hei, hei te hea te wā. O te. Wait, ko te tekau mā whia o Noema. I te iwa karaka i te ata. Tērā tēnei hātarei. Te tekau mā whitu. Saturday. Tēnei rāhoroi. Alright. Okay. Mod Ia ball. hātu. Mod softball. Oh, yeah. Division. Division. Te tuatahi. Oh no. Mo te aha tahi? Ko wai e tākaro ana i a wai? Oh, Division 1. A wai o ngā divisions, ki mai, ko wai e tākaro ana i a wai? Okay, ko Kura Wairua and MPS something. Hey, I don't want to read that. Ko, homai ki ahau, maku. Oh, ke- Shout out kia Gladiators Tools. Gladiator. Gladiators. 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 Oh, we. Something like that. Karekau te ka whakarongo i te, i te Iwa tauiwi. i te ata, Te wā iwa i tauiwi. te ata ki te MPS. Rūkau. Kura Kura Pākehā, Wairua ia rā, ia Trainings rā. Wednesday, 4:30. 4:30. What's a waki? Mod board, ai. Kura Pai versus Hello Falcons. I te, Falcons. Falcons. I said Falcons. Ka pai, ka pai, haere tonu. Kura Pai Training. Oh, ko rātou parakitihi, parakitihi, ki te rā apa toru karaka, toru ira turi. Haurua mai te toru. Oh, oh, ko te pāhi pōro, oh, pāwhiti pōro. Right. Ia rā, oh, mō te wharekura ko te ia rā mere. Ia. Kua wini mātou i ngā kimi katoa. I Oh, no. whiwhi ahau rima ngā piro. Ie. Nē rā, rima. Ai, rima, ai. Oh, wē. Kāre au te pāhi ki a koe anō. I te rā pare, ko Kura Taniwha me Solway Blues. Ka pai, I te, ai, ka wini a Kura. ka pai. A te rarangi hoki ko Kura Taika versus St. Pat's, Greenfield. A wai ki a wai? St. Pat's. Oh, St. Pat's. Ka wini hoki a Kura Taika. Kātahi ko Kura Wairua, ko Ngā Tauwaru. Ai. Ka wini rātou hoki. Right. Verse E MIS. Ai. Ai. Ka pai, tino rawe. Ka wini. Koira ngā pānui o te wiki nei. Kei ahau kia koe- kōrero. Oh, wētai atu pānui. Ka Ai, pai, kei te, oh, i tēnei mane heke mai nei. Ai. Kei te tū he whakamātautau ki Makaura, ngā Ye. test mō te NCEA. Exams. He tino, oh, exams. Kei te tino āmaimai ahau. Oh, tātou. Ko te wā tuatahi. Ko tō mātou wā tuatahi ki te mahi i tēnei. Māmā. Kāre kore. Engari ko te wā marie ka pai o mātou Ai. mahi. Ka, ka, Ai. Ka tika rawa atu. Kāre kore ka tutuki ka pai. whai hua. Ko koe hoki tērā taura. Tūmanako, ko te tūmanako, ai, mātou katoa. Ko Mīnu, koe hoki tērā taura. Ai. Tērā Ka pai. pea kaore ahau ka haere ki te kura, ka wag ahau i te rarangi. Oh, ka mate. Ah, me tōna māuiui, me ona runs. Ah, me ona runs. Me ona oma oma. Ei, oma oma. Oma oma kaipara. Wait, kei te... he shout out tēnei ki a Zania Kua McLean. Ai, toku tuahine. Nā reira. Zinia. Nā reira. Nā reira. Titiro, ripi. Tata pau te wā, nō reira, tira pia me tuku mihi anō, me tuku poroporo āki ki a rātou wā mātou kaiwhakarongo. Tēnā- Ina, ina, he, he pātai, ina kei te hiahia tētahi ki te whakarongo, ki te titiro rānei ki tēnei whai muri mai, ka aha rātou. Haere ki Haere Pukamata, ki runga i te whārangi o te, te wharekura o te Wairarapa. Me... Kia tērā mea. Arrow FM, Wairarapa TV. Arrow, Arrow FM, Wairarapa TV. You, ka mātakitaki koe ki hea? On Facebook. Oh, nē. I whakaro ai ki runga i a YouTube. Engari ki, ka taea hoki ki runga i a YouTube. Ina ka patopato koe waireo ki roto, ka taea te kimi. Tino rawe, tino katakata. Waireo. Ka, oh, tēnei te wāhanga whakamutunga ai. Nā reira, mihi ake ki tō whānau, mihi ake ana hau ki a toku paremo, paremo. Oh, paremo. Ki te kāinga. Ranui paremo. Oh, me te kuri a whai pip a Bruhi. Oh, Brucey. Me Aroha nui whānau. Toku whānau, ki tō whānau, mihi atu, mihi atu. Kei te pai, kei te pai. Tēnā koutou Kia. katoa mō te mātakitaki, tēnei ki te Ai, me te ka whakarongo pai ki o a tātou. koutou wiki. Ahi, ahi, ai, ai, Ahi, wiki. ahi. Ahi, ahi, Aha, wiki. tērā nei. Ah, Tai nā rua, reira. toru, whā, pukana. Pukana. Mihi atu ki a wai anō, tuku mihi ki a Waireo, ma mātou, Arrow FM. toi, kaitautoko, ai, Waireo, Waireo, Arrow FM. Arrow FM, wai atu. Te wharekura, rang, oh, Kahungunu ki Wairarapa. Ai. Ai. Love my Ei, kia rawe koutou. Hea te matou koutou, oh, hea, hea te matou waiata mutunga anei, anei. O te re. Kia atu ki ngā kai O tēnei mea? Karangona. Nā, nā, Kia koe. Wairua. Tok takuhina. Wairua. Ai, kei whea takuhina? O takuhina kei raro rā, kei kora. Kei, ko te waiata e whāki nei ko takuhina no Pere... Pere Wihongi. Pere Wihongi rāua ko Lily Rawiri. Aroha nui, ka kite whānau. Woo! Ka kite! Hei konā. I love you so much. Mean it. Love yous. Kei te pito o Hirikapo e tākirikiri ana I te koingo, i te awheto, i te awangawanga Pērā ia, hina, e taukumekume ana I te moana, ko koe ki taku manawa, taku hina Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hine raro Ka pō te ao, ka ao te pō,